Cin mo lámh agam anseo tá beabhla dríochta, agus tá man chun cluiche beag a dhéanamh leis an is. Tá man chun an beabhla a bhuala agus déanamh sé ding. Nuair a stoppan san ding, nuair nach féile é a chlistáil níos mó, óraigh do lámh. An bhfuil tú ré? An óa. So déanamh é a ríist, ach nuair seo tá chun an beabhla a chur ag canna. So beidir nach mé mór an le clistáil den chéad cúpla second, ach éisce géir agus cliise tú an beabhla ag canna. Ítach. So déanamh é uair eile. An uair seo chuirtha mé an beabhla ag canna, tuairtha mé buile dó cúpla second in dhíth sin, agus an sin nuair nach bhfuil aon eile le clistáil, tógamid anáil nó dhó go deas éasca isteach is amach. So nuair tá ré, is féidir na súla a dhúna, agus níl le déanamh inis ach éisteacht le fuam an beabhla. Agus ag anáil ó isteach go héasca, agus amach. Ítach ar fad. So cabhraíonn an cluiche beag seo linn a bheith dírithe ar méid atá ag tarlú san am a láthair. Cabhraíonn sé linn a bheith dírithe ar rud amháin, so sa chás seo bhí me dírithe ar an beabhla. Is go minic nuair tá me dírithe ar rud amháin ag an am, má híonn muid níos sochar, níos séimhe agus níos suamhnaí ina dhiaidh.